Halo, guten Tag, dobrodan, dobrodošli u još jednu novu video lekciju. Učimo i obnavljamo vokabular da bismo prešli sa A2 plus nivoa na B1 nivo. Sve ostale lekcije iz ove serije možete pogledati u playlisti koji sam napravila specijalno za vas koji volite da učite vokabular i želite da pređete na B1 nivo. Dakle, link za playlistu se nalazi u opisu ispod videa, a ovo je još jedna u nizu video lekcija gde učimo, obnavljamo reči. U stvari vi imate prilike da vidite koliko njih znate jer vam ja prvo kažem na našem jeziku, a onda dok otkucam reč vi proverite da li možete brzo da se setite kako se kaže i naravno pomalo dajemo primere i objašnjenja. Krećemo. Reč broj 1 za danas je hraniti. Füten. Füten. Es ist im Zoo nicht erlaubt die Tiere zu füten. Znači, u zoološkom vrtu nije dozvoljeno hraniti životinje. Es ist nicht erlaubt im Zoo die Tiere zu, i na kraju reč naša je füten, die Tiere zu füten. Zatim je sledeća reč pešačka zona, a to je die Fußgänger Zone. Die Fußgängerzone. Die Fußgängerzone. Wir treffen uns um 2 Uhr. Wo? In der Fußgängerzone. Dakle, die ženski rod in der Fußgängerzone. Onda dođemo do toga kako se kaže pešak. On se kaže der Fuß, znači ide na stopalima. Fuß. Od gen, genga. Der Fuß, genga. Naravno, die Fuß, gengerin. Die Fuß, gengerin. Dieser Weg hier ist nur für Fußgänger. Fußgänger. Kod Fuß smo naravno došli i do futbala. Der Fußball i sama reč stopalom je der Fuß. Der Fuß. Die Füße, množina. Er hat sich den linken Fuß gebrochen. Polomio levu stopalo, znači ne nogu, mi kažemo nogu, ali hoćemo potencijom. Kažemo Fuß. I naravno izraz zu Fuß je pešice. Bist du zu Fuß gekommen? Da li si došao pešice? Bist du zu Fuß gekommen? Ok. Zatim imamo reč bojati se. Sich fürchten. Sich fürchten. Pravilan glagol. Particip 2 gefürchtet. Gefürchtet. Nešto mi imamo pogrešno ovde. Fürchten. Für. My goodness. Für. Für. Fürchten. Ich brauche noch ein bisschen Kaffee. Okay, sich fürchten. Sich fürchten. Sie fürchtet sich vor Schlangen. Znači ide sa predlogom vor. Isto kao i Angst haben. Vor. Plašiti se od nečega. Vor. I onda kad kažemo wow, to je strašno. To je da od te reči dobijemo pridev bez umlauta, das ist furchtbar. Das ist furchtbar. Ich habe furchtbare Schmerzen, strašne bolove, furchtbare Schmerzen. I drugi primjer je, es war mir furchtbar unangenehm, znači strašno mi je bilo neprijatno. Es war mir furchtbar unangenehm. Ok. Dalje je predlog für. Zatim funkcionisati, funkcioniran. Zatim vozačka dozvola. Znači der Schein. Der Führer. Schein, der Führerschein. Hast du einen
Führerschein, znači pazite da ako se ti muškog roda. Hast du einen Führerschein? Ich habe vor einem halben Jahr den Führerschein gemacht. Znači da bi sam dozvolu pre pola godine. Ich habe vor einem Jahr den Führerschein gemacht. Ok. Zatim je glagol voditi. Führen. Führen. Der Lehrer führt seine Schüler durch das Museum. Vodi kroz muzej. Führen. Zatim osjećati. Je glagol fühlen. Particip 2 gefühlt. Pravilan. Wie fühlst du dich? Kako se osjećaš? Onda je doručak. Das Frühstück. Doručkovati. Frühstücken. Ranije. Früher. Rano. Früh. Ok. Zatim imamo pridev. Vesel. Srećan. Pa tu imamo fro i frülich. Znači, frülich. Er ist ein frülicher Mensch. Ein frülicher Mensch. I pridev fro. Sada ćemo opet vesel, srećan. Fro je snoes jar, srećan. Fro. Dakle, ich bin froh, dass alles gut geklappt hat. Frohes Fest. Frohes Fest, znači srećan. Praznik. Rok, da odradimo neko, nešto, je die Frist, die Frist. Die Frist für die Anmeldung ist abgelaufen. Prošao je kurs za prijavu. Die Frist für die Anmeldung ist istekao, abgelaufen. Abgelaufen. Der Frisur, Friseur. Die Frisur, frizure. Du hast eine tolle Frisur. Dobro, svež. Svež je fresh. Das Brot ist ganz fresh. Zalediti se. Ili zalediti. Frieren. Frieren. Particip 2 gefroren. Gefroren. Ich friere, smizam se. Zaleđujem se. Gefroren. Prijateljstvo. Prijateljstvo. Je di Freundschaft. Die Freundschaft. Die Freundschaft. Prijateljski druželjubav, freundlich. Prijatelj, der Freund. Sreća, radost. Die Freude. Die Freude. Meine Arbeit macht mir viel Spaß oder macht mir viel Freude. Freude. Radovati se. Sich freuen, stalno pričamo o tom glagolu i o predlozima koji idu uz taj glagol, znači sich freuen auf ili sich freuen über. Ich freue mich über das Geschenk, već imam poklon. Ich freue mich auf den Urlaub, tek idem na odmor, znači über ili auf. Ili možemo ga koristiti i bez. Es freut mich, dass du gekommen bist. Es freut mich. Zatim, jesti, ali za životinje. Jesti životinje. Ne jesti životinje, nego jesti za životinje. Znači nije esen, nego fressen. Fressen. Hat der Hund schon etwas zu fressen bekommen? Da li je dobio nešto za jelo? Fressen. Stran. Fremd. In fremde lenda, u strane zemlje. Ich bin fremd hier. Svojom voljom.
freiwillig. Freiwillig. Manchmal bleibe ich freiwillig länger im Büro. Zwei Wochen aus dem Dusche. Freiwillig. Slobodno vreme, die Freizeit, Sloboda, die Freiheit. Na otvorenom se kaže im Freien. Wir wollen heute im Freien übernachten oder wir wollen heute im Freien essen. Im Freien. Frei, slobodan. Ne valjao. Frech. Ne valjao, frech. Du darfst in der Schule nicht frech sein. Ne smiješ biti ne valjao u školi. Frech. Die Frau. Žena, pitanje. Die Frage. Pitati. Fragen. Ok, fotografije. Das Foto. Napredak. Der Fortschritt, die Fortschritte. Ich habe beim Deutschlernen große Fortschritte gemacht. Große Fortschritte machen. Okay. Das Formular ausfüllen. Das Formular. Die Förderung, znači dobit ćemo kao neka, da kažemo, pomoć novčana je die Förderung. Dobijamo za projekat, bekommen wir eine Förderung von der Stadt. Od grada dobijamo eine Förderung. Ok, i tu je taj glagol, kako se to kaže? Pomoći novčano dati, dobro, pomoći novčano, opisat ću opisno, i glagol je fördern. Fördern und die Förderung. Primjer je, die Stadt fördert viele Sportprojekte. Znači, grad pomaže novčano sportski projekt. Fördern und Förderung. E sa druge strane imamo die Förderung, znači bez umlauta. To su više kao neki zahtevi, ali Förderungen der Arbeit nema kann man in dieser Mail lesen. Znači da kažemo zahtevi. Zahtev, die Förderung. I zahtevati. Fordern. Kao verlangen. Die Arbeitnehmer fordern mehr Geld. Zahtjeva više novca. Die Förderung fordern. Die Förderung i fördern. Različiti glagol. Zatim imamo posljedica ili epizoda. Die Folge. Znači nešto što folge, nešto što slijedi. Die Folge. Die Folgen des Unfalls waren schlimm. Znači posljedice nezgode, nesreće su bile teške. Die Folgen des Unfalls waren schlimm. Glagol uslediti, pratiti je folgen. Folgen. Folg mir. Folgen Sie der Reiseleiterin. Znači ide sa dativom. Ne mih, nego mija. Sredi meni, ne mene, da znate. Folge. Tečnost. Die Flüssigkeit. Dieses Medikament mit viel Flüssigkeit einnehmen. Uzeti lek sa mnogo tečnosti. Dieses Medikament mit viel Flüssigkeit einnehmen. Reka je der Fluss,
Flüssigkeit, der Fluss, die Rieke. Chodnik, hier der Flur, im Flur, u Chodniku, ili Gang, der Gang. Wir warten im Flur. Avion, das Flugzeug, Aerodrom, der Flughafen, Lied, der Flug. Okay? Buvlja pjeca, buvljak, flumakt, Teči, u vezi sa flus, flua i glagol fließen. Teči, dieser Fluss fließt in die Nordsee, kao uliva se. Fließen i tečno, kad govorimo neki jezik tečno, onda u nekom jeziku fließen. Fließend sprechen. Mein Kollege spricht fließend Deutsch. Oder Zimmer mit fließendem Wasser. Sa tečnom vodom. Sa tekućom vodom. Tečnom vodom. Dobro. Kada postoji neka druga voda. Onda imamo pobeći. Glagol fliehen. Flo geflohen. Der Einbrecher ist sofort geflohen. Probavnik je odmah pobegao. Geflohen. I die Flucht je onda beg. On je u bekstvu, u begu. Auf der Flucht. U bekstvu. Dobro, leteti fliegen. Flexibilan, flexibel. Vredan, da napišemo vredan. Fleißig, werden fleißig. Meso, das Fleisch. Flecke, der Fleck. Du hast einen Fleck, jeden Fleck. Flasche, die Flasche. Površina. Die Fläche. Unsere Wohnung hat eine Wohnfläche von 100 Quadratmeter, znači Wohnfläche, Fläche, površina. Raven je flach. Ich brauche flache Schuhe. Može značiti kao da je plitko. Na dieser Stelle ist der sehr, sehr flach. Dobro, firma je die firma. Prst je der Finger. Naći, finden. Film je der Film, temperatura das Fieber, das Feuer, vatra, vlažan, feucht, die Wäsche ist noch feucht, Wäsche je još uvek vlažan, das Fett, masnoća, fett. Utvrditi. Ti, utvrditi. Fest, znači nešto tvrdo, štelen. Fest, štelen. Kaže, der Arzt hat mich untersucht, aber er konnte nichts feststellen. Ništa ne mogu da utvrdim o čemu se radi. Fest, štelen. Fest, štijen, također kao utvrđeno stoji. Der Termin steht seit langem fest. Okay. Die Schule hat den Termin für die Prüfung festgesetzt, festsetzen, također. Postaviti, odrediti termin, festsetzen. Und festnehmen, uhapsiti. Die Polizei hat einen Mann festgenommen. Feststellen, festsetzen, festnehmen. Okay. Festhalten. Drži se. Halt dich fest. Ili halt die Flasche gut fest. Ajde, napišemo. Čusti držati. Festhalten. Halt die Flasche gut fest. Ok, das Fest. Proslava. Znači, fest je nešto prosto verovati. Ich glaube fest daran. Ili čusto spavati, fest schlafen,
festen termin. Nije zakazan još termin. Okay. Spreman, fertig. Televizor, der Fernseher i das Fernsehen. Znači, televizor kao Gerät je der Fernseher. A televizija je das Fernsehen, od glagola Fernsehen. Znači, i kad kažemo gledam TV, ne kažemo ich sehe den Fernseher, ili možemo da kažemo Fernsehen sehen, znači gledati televiziju, ili samo glagol ich sehe fern, Fernsehen. Ne spominje se televizor kao Fernseher. Fernsehen. Ok, daljinski aparat. Jeste sa ti. Znači, upravlja na daleko. Fern, Bedienung. Fernbedienung. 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 Ok. Onda imamo fenster, prozor, das fenster. Das Feld, kao field, polje, das Feld. Feiertag, Feierabend, die Feier, slaviti, znači glago, feiern, greška, der Fehler, ich habe einen Fehler gemacht, nedostajati, faliti, glago, fehlen, fehlen, auf dem Brief fehlt der Absender, znači fali. Hast du Kleingeld? Mir fehlt ein Euro. Lenčariti. Faulenzen. Faulen. Faulenzen. Am Wochenende kennen wir Faulenzen. Faulen. Fast. Skoro. Fassen. Kauchmatiti. Sie haben den Dieb gefasst. Und ich habe den Entschluss gefasst, nach Wien zu ziehen. Odlučim. Fasim. Dobro, to nam nije toliko bitno. Ti farbe. Uhvatiti. Fangen. Fangen, gefangen, particip 2. Den Ball fangen. Ok, falsch. Fallen, pasti. Der Fall, slučaj. Der Fall, slučaj. Das Fahrrad, bicikli ili velo. Fahrkarte, der Fahrer. Trajekt. Fähre. Die Fähre. Wir nehmen die Fähre über den Bodensee. Fahren, voziti. Sposobnost. Difejkajt. Difejkajt. Sposobnost. Das Fach u školi predmet. I die Fabrik. Ok. Ajde napišem i Fach 55. Predmet u školi. Das Fach. Welches Fach magst du in der Schule am liebsten? Ali mi je še jedna upotreba za Fach. Kaže, die Handtücher, peškiri, sind im obersten Fach links. Znači u nekom odeljku. Polici. Im obersten Fach links, das Fach. Ok, das ist alles. Vidimo se često.